Satu. Sweet. Two. G. Cek. Mati kah? Nyala kamiknya? Cek. Shalom horas madihita saluhuna. Horas. Marpungudo hita di Bornginon, ima di acara ibadah Pasion Parjolo. Ima di namarningot hita di panaunon nitu hatta Yesus. Tapuji matu hatta, maredema hita. Jesus mualing oluku si pangolu todiki adibuno omusuku imama teani. Oh
dohot alani mudarmu Yesus nari lehoni lama sayong dosa nami asauna magohami oh puji alani salele nai. Marhite-hite goar ni debata ama, doho goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho goar ni to di perbadia na tu mepalangi doho tanoon. Amin. Songon paka holongina di aka na di ibana di portibion. Lau songonido di haholongina sida ro di ujungna. Naluja marhite sian hatai. Hutare hodo balik tangguruku tu halak na mangalisingi ahu, dohot hurupu tu halak na mamastapi. Dang hutabunihon bohiku, maradopon haurahon dohot tijur. Haleluya martang yang mahita. Ale amanami debatani hatuan nami. Huingot hami do nuaing panaonon dohot hamamate ni Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul ma rohanami mangauhon sude nati naon nai. Patadahom ma tuhami dosa nami. Asa huarsako kami, jala hupopomi hami, hisap-hisap ni rohanami. Asa hupa sautami lomo ni roham. Gabe martua jala mangolu hami, marhite mudar ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Panoto timasilang itu hatai nama morsan sude dosami saya tinggal kon sude arsakni rohami pasesahon sude dosami sojo Paingo-tingo Yesus na terpajali. Tabereng ma iduk ni haporsiaoni, ima Yesus na manauton parsilangoni. Sikata manaon hamatean, upa tinuhor ni dosata. Paingot-ingot hamuma ibana, na terpajal disilangi. Asa unang marnaloja hamu, jala unang madate to dimuna. Songon pakaholongina di aka na di ibana. Dihaholongi do nasida ro di ujungna. Di ari parhobasan parjolo paskai. Di sukun aka sisianima Yesus. Tu dia ma patureon nami panganon paskai di pangido roham. Gabe di ma laho mahamu tuhutai manopo si anu. Dok hamu matu ibana, to nani gurui, nadapok nema tikiku, di homa ahu sorang, laho mangan paskai, rap doho sisyaku. Jadi sauma disuruh sisyanna dua halak, jala didok matu nasida. Mololaho hamu tuhuta, pajupang dohamu disi,
doho sadahalak na mangusung aek sahudon. Iba nama ihutok kamu, tu iba nama suku kamu. Di dia do bilut inganan, asa disi hupanga kami paskai. Jadi patuduhonon nama bilu pargijang sada, na lebas, jalan atipak, hinebangan, disima paturehamu dihita. Dungbor hasisiani, jupang nasidama hatani Jesusi. Di paturema paskai, dungbotari, Roma Yesus doho sisianna. Tabegema kor punguan sian ina Esther. Tapuji Tuhata Marede Mahita.
mata. Diburi Yesus Pak ni sisianna. Dina mangani hehe ma Yesus. Di tanggal ma ulosna. Dibuat ma basahan. Ditapolhon tu ibana. Diusehon ma aek tu sabong. Diburi ma Pak ni aka sisianna. Dilak ma doho basahanna nakin. Dungsaha Yesus tu si Petrus. Didokma tu Yesus. Tunghoma ale Tuhan mamuri patu. Dialusi Yesus ma. Dang dia tusiho pabahenaku na tuho anggon waeng. Musepe boto omui. Didok si Petrus ma. Matua tanoon dang buriomu patu. Alai ninna Yesus do. Molo so burioku ho dang parto happo diau. Gabe ninna si Petrus ma. Ale Tuhan unang ma holapatu. Dohok ma tangan, dohot uluku. Alai didok Yesus ma. Halak nang maridii dang beburion. Ainunga ias. Nang ias dohamu alai dang luhut tamu. Asadung diburi Yesus Pak nasida. Dipake ma muse ulosna. Dungi hudul ma ibana. Jala didok ma tu aka sisianna. Dia tu si hamudo pabahenaki tu hamu. Di guar hamudo ahu guru. Dohot Tuhan. Turedo padok munai. Ai ido ahu tutu. Asamolo ahu Tuhan jala guru muna. Mamuri Pak muna. Tamama nang hamu mersiburian pat. Situruo do huleho tuhamu. Asa dibahe kamu. Songon nang hubaheni tuhamu. Dang ubalga anak somang sian idukna. Dang sumurung suruan sian na mersuru ibana. Molo diboto hamui. Mertua mahamu mangulah hosa. Tapuji Tuhata marede mahita. Masailang na dia kabartikia sinondang ni silang butuh hati siagati uron namar sinoda tolong nada sohalo poati Sudena sono marpakire imor Tusonangi asini rohai Somon parlu gana makalugo Arbisar ni matani Jonok do HP si parjehe. Uju mangani nasida nina Yesus ma. Si tutudo nahudokon tuhamu. Sada sian hamu naeng pasahaton ahu. Gabe marsak si tutuma. Alai ninna ma mangalusi. Ia ina rap dohot ahu manurdukko tangan natu parikauan. Ido na pasahaton ahu. Tong do nian ujung ni anak ni jolmai songon na tarsuratian. Alai marjea do halak na pasahaton anak ni jolmai. Tagonan unang sanga tubuh ibana tuhasianganon. Alai dihilap si Petrus ma si Johannes. Haholongan ni Jesusi. Nin nama sukum ma ise nanidok nai. Jadi di pajonoki ma tu Yesus disukum ma Tuhan isei gabe dia lusi Yesus ma
Ia tusi hulehon na satopik na husornoponon ima ibana. Jadi di sornopoma satopik dilehoma tusi Judas Iskariot. Diboduk mai dibongoti sibolis ma ibana. Didok Yesus ma humatok ma ula siulomu. Gabe pitorlaho ma ibana tubalian. Dina manganina sida. Dihida Yesus ma roti. Dipasu-pasu. Diponggoli. Jala diparleho ma tu aka sisianna. Huhu didok. Jalo hamuma. Pangakamu dagikku doon. Dungi dihida ma panginuman. Didok ma mauliate. Dileho ma tu nasida. Huhu didok. Sude hamu manginum siani. Ai mudar hudoon. Mudar perpadanan. Nani usehon humokop torop halak. Bahen hasesaan ni dosa. Alai hudok matu hamu. Nasotu pabe inumoku. Olak nion sian perbue ni hau angguri. Saha rodi ari sogot. Disima inumoku na ibaru. Rap doho tamu. Diharajau ni damang. Dung dia dedehon nasida ede puji-pujian. Ruar ma nasida tu dolok jetun. Disima didok Yesus tu nasida. Saluhu dohamu naing targasip mida ahu. Dina sabor nginon. Aina tarsurat do lobutoku ma permahani. Gabe marserak ma biru-biru nasa punguani. Alaini nasi Petrus ma mangalusi. Agia sude nasida tergasip midaho. Anggo ahu nasotupa tergasip. Gabe didok Yesus matu ibana. Oh Simon, Simon. Nunga dipangido sibolis. Naing segion nahamu songot dahanon. Alai ahu do manangyak koko. Unang mitop hapor xiaomi. Jala dung mulak sogok roham. Pargogoi marohani aka haha anggim. Alaini nasi Petrus do. Tuhan nahobas doahu madongani ho tuhurungan. Nang tuhamate ape. Alaini na Yesus ma. Hudok matuho Petrus. Dang martahua manuk sabor nginon. Sojolo toluhali suadahonomu naso tinadam ahu. Tapuji tuhata maredemahita. Marguru turohamdo. Dung saha di porla Getsemane. Didok ma tu aka sisiani. Hudul mahamu jolo dison. Saleleng disan ahu martangiang. Ditogi homa si Petrus. Jakobus. Doho si Johannes. Mar saksi tutuma Yesus bobonosan.
Didok masemar saksi tutu do rohaku, hira nama date do. Disoma hamu dungorap doho tahu. Dungila homa ibana saotik tujolo. Dipatuka ma bohina martangiang. Ale amang, molo tarbahen, salpuho ma si inumonon sianahu. Alai tahe, unang marguru turohaku, turohamdo. Dungi, mulak ma ibana, tusisianna natolui. Hape tarpodom do nasida. Didok ma tusi Petrus. Dang margogo hape hamu dungo rap doho tahu. Nanggo sanggobas. Dungo mahamu jala martangiang. Asa unang hamu bongo tu pangujunan. Aina girgirdo nianto dii. Alai galedo ia daging. Dungilaho ma ibana padua halihon martangiang. Nin nama. Ale amang. Molo so tarbahen salpuon. Da ikon huinum. Saisau malo moniroham. Alai dinaroi ibana. Tarpodom do penasida didapot. Ai macai dok dos salibon nasida. Gabe ditadik koma. Laho martangiang patolu halihon madok hata odeng. Dungi didapot toma muse akasisianna. Didok ma. Datamuna do pemodom doho maradian. Nunga dapot tikina. Sahak ma anak ni jolmai tutangan ni perdosa. Hehe mahamu. Laho mahamu. Di nungaro napasahaton ahu. Di boto si Judas si parjehei do inganani. Jok do marpungu Yesus disi doho sisianna. Anggo si Judas diaraho ma aka soldadu doho naposo ni situa ni malim. Mata sulu-sulu doho senjata. Di boto Yesus do luhut nanaing masai. Ruar ma ibana madok. Isedo najinalah munai. Nina nasida ma. Yesus halak Nasaretido. Dungi nina Yesus ma tu nasida. Ahu doi. Dung didok songoni. Sumuruk ma nasida. Martinggang atutano. Diulahi Yesus ma manukun. Isedo naniluluam muna. Didok nasida ma. Yesus halak Nasaretido. Gabe ninna Yesus ma. Nunga hupabua tuhamu. Ahu doi. Asamolo ahu do naniluluam muna. Loas ma laho akaon. Ainaing do jupang nanidok nai. Dangadong namago hubahen. Agiasada. Sian akan nanilohom mituahu. Nunga dipabotohon parjehei hian partinadaan. Didok ia inahu umma ibana mai. Ima takupamu. Didapoton si Judas ma Yesus. Didok tabi dihoguru. Laos di umma. Alai nina Yesus ma. Marhua hotuson anggia. Oh Judas. Pangumau do hape di bahiko pasahaton anak ni jolmai. Ditakuk ma Yesus. Marnidai sahalak sisian nai. Pitor manitak podangna. Ditapul homa tu sahalak naposo ni situa ni malimi. Gabe dipisikom ma pinggolna. Alai dipicang Yesus ma. Pasarung podang mi. Namanitak podang. Magoma bahenon ni podang. Aina sotar bahen ahu di roham. Mangido sia damang. Asa dipadiri sa saunari. Lobi sian 12 loksa suru-suruan. Alai songo dia madisi saut hatani surati nama dok. Iko masa dona songoni. Ujui ma di do Yesus tunatoropi. Hira do pakpanamu do hamu hehe. Narodo hamu marpodang. Jala maniop lobu-lobu. Laho manakup ahu. Ari-ari do au hudul mengajari di bagas joro. Hape so ditakupamu audisi. Alai namasa do sude naon. Asa jupang hatani aka panurirang.
dungi ditadikon saluhu sisianima ibana laho maporus. Tabegema pujian sian dumarosin. Tuhanku perdinggan basa tak memahami pinopamo rodonuai tuado panmu marsinggang marpangi doa Jakon mahami aka pardosao Ale Tuhanku tangis dohami lau menghadapi nama sao onjo tutu pikiran nami maheu songo nairu raga roparu kilon nang akasahi bihasiang alon Aletu
tutup pikiran nami maheu songo naliu raga ro paru kilo nangakasai di hasiangano Ale Tuhan romaho mandulo pahoama ahabay non nami unang palo asonggo sitaono ni Tuhan biruasmo Ale Tuhan orang marimasu salpuhon ma akadosa nami loas masonang hari mandiori welu di portibio loas malhamu jalalah untuk Tuhan Raja Ondi. Tangiang pangodianon ima na dibuaton ni amang situa be simbolon. Adorak somartangnya kita dihamu amanami nanami nahu persangapi hami. Songon sunggul-sunggul tu hita marsugut ima di hari Kamis tapatupa dotong pesion napa 2 halihon ima jamna jam 10 sia 00 wita asaroma hita saluhut namang jala marsi beta-betaan ima nabui hupasatami tapasada maruhata martangiang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah na marhabangsa di Banua Gijang. Puji-pujion hasangapon madok moleate dohami tujulum ale Tuhan. Takasu pakilalahami asi dohot holong ni roham. Boy hami bolas tu bagas joromon di bagasan hahipason dohot goklas ni roha. Tuhan debata Jehovah para si roha na sumurung. Marningot hami Tuhan, pasyon na parjolo, di bornginon, ima di sitaonon dohot hamamatem, di hau pinarsilang humokop hami jolma pardosa. Nunga ditobus ho hami ali debata siad dosa nami nagudangi. Holak humokop hami akka jolma pardosa. Alani madok molate do hami tujolom ali Tuhan di siala, dengan nibasam di ngulu nami salilingon. Tuhan patau mahami mangatusi hadam mangatusi nang pinarsilang ho di hau pinarsilangi asagabe buhi hami Tuhan patorason akka haporsyon nami jalamadok moleate totok tujulum diasi dohot holong ni roham tuhami diganupari. Debata Jehovah nahusobahami marhitian namu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Di tahun Tuhan nunga ditetapon tahun profesionalisme, tahun oikumene inklusif. Asa mangido hami Tuhan, totong saluhut na ruasmu mendukung program-program naung ditetapon, ima program pemberdayaan, program kesehatan, dohot profesionalisme di Huriam. Songoninang Tuhan tahun oikumenion, asagabe pelayanan mai di ruas nami oikumene,
baik secara gereja di tengah-tengah ni Huriamon, cara kedaerahan, nasional, bahkan cara taraf internasional. Tuhan debata Jehovah mangido hami totong asa parbisuki hami saluhutna ruasmu, asa bui hami parsidohot di negara namion, gabe ikut berpartisipasi di dalam segala akka bidang. Baik secara perbinotoan nahuboto hami di akka masing-masing, nang hujalo hami marhite pasu-pasum, naksongoni di akka masyarakat, di pemerintahan, lan di akka na asing, asa gawe bui hami Tuhan, gawe terang di tengah-tengah akka humaliangna. Tuhan di bata Jehovah, di asi dohot holong ni roham, di hari Kamis, tanggal 21 Maret 2024 nasalpu, nunga terpilit betuhan fungsionaris ni HKBP Sentosa Resort Sentosa, ima dewan-dewan naung honapili Tuhan, dewan kononia, marturia, diakonia, songoninang sekretaris dohot akka parartaon, Tuhan debata Jehovah, mangido hami dinaing estafet sian akka fungsionaris lama tuna baru, homa Tuhan mangaleo di hami akka bisuk dohot gogo, asa tutikina Tuhan dalam waktu najonok boy muse periodisasi akka seksi-seksi tu akka na baru, asa boy Tuhan mardalan akka program di Huriamon, hobar tulamon roham. Parbisuki sa luhut na Tuhan, akka dewan-dewan nang terpilit, asa gabe boy Tuhan jadi uluan, dinalaho menggerakkan akka sude dewan-dewan nang terpilit, gabe pasu-pasu di tengah-tengah ni Huriam. Debata Jehovah, songoninang hami Tuhan, yakka parhubasmu, saluhut na Tuhan, nadohot makubasi di pakkubasiyon, di Bornginon, imapesyon na parjulu. Pasu-pasu hami saluhut na Tuhan, uluan ni Huriam, nanaing pasahaton hatam na badiay, songoninang inang Bibel, amang padita resot, songoninang akka paredde, nang pasahaton akka edde puji-pujian di tengah-tengah nami, naksongoni saluhut na tahe, nadohot makubasi ng akka Huriam, pasu-pasu hami saluhut na Tuhan, asabuhi Tuhan, terbaik kami, mangulahon akka ulahon nami, hobbar nang dileto hami, tugas masing-masing, jalai gabi pamujion, hasang apod di guarmu, na badiay. Tuhan debata Jehovah, di Bornginon, mangido dohami dohot gomos tutangammu na badiay. Partogi dohot uluan ni bangso nami Tuhan, bangso negara Republik Indonesia na huhaholongi hamion. Asa homa totong Tuhan, nama masu-masu, nama ngalion bisuk, asa boy di padalan na sida uhum na masa di negara namion secara konstitusi, jala padao sian akka tahi-tahi ni parjahat, manang tahi-tahi ni akka pangela-ela, na ulo Tuhan, na naeng manigay akka negara namion. Lumubi me Tuhan, naung ditetapon Komisi Pemilihan Umum, akka calon-calon legislatif ng presiden nami. Tuhan, ho mga bisuk, di akka pemangku kepentingan, asa sude boy Tuhan mardalat di bagasan asi dohot holong na siyakoy. Songoni ng Tuhan, di akka program ni Huriam saluhut na, hupasat hami tutangammu, homa saluhut na Tuhan na mamasumasu, asa boy sude mardalan di bagasan asi dohot holong na siyakoy. Tuhan debata Jehovah, satu kinay, naing bigon nami ma hatam na badiay, na naik pasahaton ni naposom. Roma todim, todi parbadiay Tuhan, turohado pikiran nami, asa terjalo hami hatami Tuhan, gabi bui, bohal nami di partodion, gabi patorason, haporsiaon nami, maraduput ko Tuhan. Jalebui hami Tuhan, jadi jamita na mangulu di tengah-tengah ni keluarga nami, nang di tengah-tengah ni masyarakat, dohot bangsoon. Alani Tuhan, pasu-pasu matotong amang padita nami, amang padita Joshua na pasahaton hatami, totong na sida di bagasan haipason, bisuk totong na siyakoy. Tuhan debata Jehovah, pardosa na gudang dohami, mangido hami Tuhan sian asi dohot holong ni roham, urasi hami siya dosa pangalasan nami, asa tama jalaba dia hami totong diadopamu. Mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami, martami yang mahami tujulum, mauleate madiho. Amin.
Tabegema kor sian punguan ina Kamis. Tapuji Tuhata maret de mahita sia buku de nomor 86 tai de honayat tolu.
Asini rohama dihamu dohot dame nasian debata amata. Dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom. Oras madihita manginang. Dibornginon sahak mahita tu pertangyangan pasyon. Ima pasyon na perjulu. Dalata mo na manginang marningot jala di pakokopon ni Tuhatta Yesus Kristus ima sian si taonon nai. Alani hatani debata di parsaurata di tikion ima nanienet sian Evangelium Matius 26 ayat 36 146. Ujahaon madihita tapi utihut ma hatani Tuhatta. Dungi sahat ma Yesus rabdohot nasida tu porlak sada namargoar Getsemane. Jadi didok ma tuak kasisiani. Hudul mahamu jolo dison saleleng disanau martangiang. Dungi ditogi homma si Petrus dohot anak ni si Zebedeus na duai. Dungi gabe marsa si tutu may bana jala bobonosan. Jala didok ma tunasida macay marsa si tutu doro hakku. Hirana mate do. Disomma hamu dungo rap doho tau. Dungi lao may bana saotik tujolo. Dipatukka ma buhina tutano martangiang ninnama. Aliyamang namun natarbahen salpuhom ma si inumonon sianaw. Alay tahe unang marguru turohakku rohamdo. Dungi mula may bana tuak kasisyan na jala tarpodom do nasi dari dapot. Jadi didok ma tu si Petrus. Dang margogo hamu hape dungo rabdo hotau nang gosang obas. Dungo mahamu jala martangiang. Asaunak kamu bongot tu pangujunan. Ay nagirgir dunia todi. Alay galedo iya daging. Dungi lao may ibana padua halihom martangiang nin nama. Ali amang. Molo so tarbahis salpuon. Daikon huinum. Saisau malomo ni roham. Dungi dinaroi bana tarpodom muse manasida di dapot ay macay do salibon nasida. Jadi ditadikom manasida diulakkom ma lahom martangiang patuluhalihon maddo hataodeng. Dungi didapotom mamuse akasisyanna jadi didok matu nasida. Datamu na dope modom dohok maradian nunga dapot tikinan waeng saha ma anak ni zolmai tu tangan ni pardosa. Hehe mahamu laho maita di nungaro rona pasahat tonau ima saha ni turpuhe. Dihita saluhu na manginang hurian itu hatta natwari ima diari minggu di minggu Palmarum. Macay takas do rupani di jamita minggu Palmarumi marsurak-surak akan atorop. Dinalaho bongo Yesus Kristus tu Jerusalem. Menyambut Yesus bak seperti pahlawan. Pahlawan yang gagah dan perkasa. Disambut nasida do Yesus Kristus. Alaneng bongot tu Jerusalem. Jalahu maridok nasida. Hosianna. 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 Pina supasu manaro. Marhite-hite Tuhani. Soina maluar biasa anak. Las ni rohan yak kazolmay. Jalay patuduhom may. Marhite na mamiyakon akka mare-mare. Akka ulosna. Gabe sidalanon ni Yesus Kristus. Mamongoti Jerusalem. Jadi suasana sukacita yang luar biasa.
Alai dung diturpuhona manginang lumobi ma di pasyon natapatu pa di Bornginon. Diturpuk taon ima di Getsemane ninna. Ngabir beda be, songo dia na dihilalani Yesus yang dari awalnya merbuhal-buhal las nirohai anggunohay nga beda. Buasa manginang ala sahera berbanding terbalik makiadaani ala nga jonok betikina di Portibion. Sorak-sorai akan berganti jadi keadaan pilu dan kesengsaraan. Amanginang tabotodo ima Yesus Kristus Tuhan idu ni hapor seota. Jala takas doi diodol di bibeltai. Songsongoni donang akka tokoh-tokoh Alkitab napajupang doho ibana. Akka sisianipe uju disuku Yesus ise doau didok halak. Ise doau didok kamu. Mereka mengatakan bahwa Yesus adalah Tuhan. Yesus adalah Mesias, anak Allah. Jala takas donangi muse amanginang didok debata uju natardidi ibana ima Yesus didok madisi anakku doho sadariot doho hutubuhon makatai sa banua gijang. Yesus Kristus ima Tuhan nasaur tutonga-tonga ni Portibion tutonga-tonga tak. Jala di patutoro do dirina tua sian hasangapon. Sian hasangapon nai laho manopot tita. Dari yang maha kuasa Yesus menjadi daging dan bersama-sama dengan kita yang fana ini. Alania manginang dangadong nasungud Yesus di Portibion. Yang turun dari kemahamuliaannya mengambil seorang rupa hamba dan bersama-sama dengan kita. Ahadu tujuanna alani hitamai. Anggo hita mungkin unang manya turus yak kasangapon ni. Unang manya peut akka pangkati. Imana mannya terus hudul di harazaon nai. Itulah manusia. Tetapi Yesus Kristus sangat jauh berbeda dengan kita. Olan ala neng makokop pita amanginang. Olo ibana patutoru dirina. Saur tutonga-tonga taon. Saur ibana dakolan sebatas saur buti. Alay disido nang Yesus patupa hasasaw ni haluaon. Naung sinakapan ni debata tu anak nai nang tu Portibion. Alania manginang Yesus Kristus Tuhan nasaur tu tonga-tongata tu Portibion. Ai ido bay na dong madok bahwa Yesus Kristus 100% Tuhan. Tetapi juga di dalam kemanusiaannya 100% manusia. Molota syukur rupani ahado buktina. Yesus punya kuasa. Lahu patupahon akka halongangan. Lahu pabakit akka namate. Pamalupon akka namarsahit. Doho akalan na asing. Jala takas do nang huaso ni amanay di pasahat tu ibana. Ima salah satu contoh. Ahado muse amang buktina. Mulu Yesus ima namangulu di bagasak kazolmaonna. Yesus adalah manusia hidup dalam kedagingan. Obar tuturpuk taon omma buktina manginang Yesus ima jolma didok dison
marsak situtu ibana jala bobonosan hira naing mate. Sangat sedih, gentar, seperti mau mati rasanya. Jadi sada sifat kemanusiaan nih hitaun, kefanaan kita salah satunya adalah marsak. Bobonosan. Hampir sudah jolma manginang. Hia marsak. Dakolan na tua-tua na marsak. Alay dana pengaulo marsak. Molodang di pasau na torasna na pinangido ni rohanay. Marsa imana. Martuk kolisang. Habi dana dope. Sorong gope si pikiron yon. Ima salah satu nabuhi taida yahita jolma songonima. Kemanusiaan itu tanda bukti kita manusia marsak. Godang korana tapi kiri. Godang nata sarihon di ngoluton. Alay laus gabido jok dalanna madabu hita tuarsa ni roha. Marsak alani perkarejoan. Bohana makarejoon. Bohana ma usahon. Marsak. Marsak alani keluarga. Bohana ma keluarga kon. Marsak alani parianak konon. Songod dia ma anak kon. Ana madohonokku. Bohana ma carana. Godang na taarsak ko na manginang di parnguluata. Adong go na deba marsa imana paidaida arsak niya kadungan na. Hape dongan nay sohya marsak mangidaide mana. Alay selalu sahera bohama sari tu dongan. Alah hitok ka jodoh sesi rasudedo taarsak korupani. Alay ima jolma. Itulah manusia ini. Hal yang lumrah dalam hidup manusia marsak. Sedih. Khawatir. Jala molodong jolma na sohya marsak. Berarti ngapa tu ton dipertanyakan hajol non. Alay kusudedo jolma marsak. Amanginang moloteida Jesus Kristus di hajol monay didok diturpuk ton marsak ibana. Bahkan dakolan marsak na biasa marsak situ tuaw nimna. Dia tidak hanya sedih tetapi sangat sedih sekali. Jala didok muse bobonosan. Bahkan didok muse songo dia do gabaran ni arsak ni rohani Yesus hati hai hira nang mate doau ini bana. Pakilalaan na nang mate. Hapedang mate do petiki. Alay na mabeni mana hira nang mate ala ni borak ni sitaw nonido. Bahasa amanginang songo ni pakilalaan na ala nga diboto Jesus. Nang jono na matikina. Apalagi tiki hamatian na di portibion. Marsa do ibana. Siyak kajol maun nay pasauton sakap ni amanay. Andai ada hukuman mati amanginang sebelum eksekusi dilakukan kepada tahanan ini, didokma tunasida. Apa permintaan terakhir? Macegurangko aka pangiduan. Bohama nang terjadi ma eksekusi mati. Adong mana majalo. Pajupang do keluarga. Do akalan na asing. Adong mana majalo. Mangan na tabu-tabu. Iliam may. Mangan ibana. Alay pa duti mana na mangani. Hitir. Bahasa hitir. Ay say mangan dapot na matikina.
neng dieksekusi mak. Jiha mahuide ada video sahala tahanan na mangan. Alai mangan ni mana hitir-hitir. Disuapi mana rupani namangani hitir-hitir namangani. Minum pe hitir-hitir. Wajahnya begitu pucat. Ternyata ibam mahatorangan ni video ini. Omma tahanan bahwa yang akan dihukum mati. Jadi sebelum dieksekusi, mangan mana rupanya. Cuman ngasongon na ngeri iya binereng buhini amat tai. Pucat. Alay tonggo, mangan mana. Jiboy may tagabarho soy na mahape borakna. Soy na ngeri na pakilalaan nai sebelum dia dieksekusi. Jalaboy may tapatudo sa manginang tu Jesus Kristus. Pola do marsak ibana, jalahiran ng mate pakilalaan na. Au hiraray songok kita, adong persoalat ta manginang, ba uludo hitaw marsak, tokulu, dang selera mangan. Hape persoalan ini, persoalan holad di ruang lingkup keluarga dope. Persoalan na biasa dope. Alay nga songon na hira gudak kiap persoalan na tadope. Alay persoalan na dituhu ni Jesus Kristus. Tabo todo ima dosa ni saluhut. Hajol mau ni ikon ape tu abarana. Dia harus memikul itu. Dosa dari segala manusia. Hidup bahay na manginang macay borat. Macay do. Jala macay luar biasa do arsa ni roha ni Jesus. Laho pasauton sakap ni amanay. Pola di do ibana. Kira nang mati do awin. Jadi na marsak. Bobonosan. Tuhani ima Jesus Kristus. Bartu turpuk tahun bongok manasida. Ima tuget semane laho martangyang. Martangyang ibana tu amanay. Jala adorang so martangyang Jesus sa manginang. Tabo to do. Didot do tuak kasesian nay. Sok kamu dah. Pai maaw. Dungo mahamu. Huhu martangyang nina. Jadi secara bahasa psikologi ni turpuho sa sitonga, pangiduan ni Jesusi, budi tako barhon, au sedang marsitaonon. Barak manyak kamu doho tau, hiraima dohonon na. Doho mahamu manangyak kunaw. Alay nyata-nyata na, dung martangyang Jesus, pola tolu hali ba na martangyang. Ahanapin ang iro ni Jesus tu sisian nay. Danga dong diulahon. Ay murub bunaside sudi. Gabi ningok marupani padohani. Memang ako dong mekel guranggo. Alayang ko dong marsitaonod dong tangis. Siya dia luluan ni. Harus siya naipe. Danga dong ipatupan na si songoni. Ahanapin ang iro ni Jesus. O dia tidak mau. Danga dong rupani empati na pe. Say hirana sahala ni Jesus ma. Nama naon si taonon na macay borak si tutu. Ido bahin hir hodok na. Ay mudar nama hodok na eh. Ay sisiya kope tahe. Narak doho tau terus. Nanga dong ya tureho na. Jadi anggo hazol mau ni hape. Olo dosongoni. Ketika bersuka cita, sahera medu hitau na manginang. Melepas jaya-jaya na sahera medu. Dirongomi, gok mangarongomi. Alai, dung marsitau no bau mak, gulo-gulo na maro. Ima borak na.
Itulah keadaan kemanusiaan ini. Jalaido nang borak ni pakilalaan ni Yesus Kristus. Nabongot ibana tuget semane. Martangyang do Jesus tu amanay amanginang ipangido ma. Didok ma diturpuk taon. Namutar bahes salpuhom ma sianaw panginumanon. Alay unang ma marguru tu rohakku. Rohamdo ninna tu amanay. Tuluhali di pangidoho Jesus. Tuluhali martangyang ibana. Manukap tu amanay. Dakola sahali, tuluhali. Asa mangido hagogoot tu debata. Jadi ang gusyak kajol mau memang dang tarjalo rohanaon. Ima dinalaho o pasauton sakap ni amanay. Alay dido Jesus do dung martangyang Jesus gabepos marohana madalaton. Sianom matabo to amanginang adong ko hape persoalan si taonon na dipaluas debata masay tuhita jolma. Asa buhamay dalan na may laho pabengetok kita. Songonido ng Jesus. Ipaluas amanay. Sahat tu pamazalani. Alay ahado ujung nga. Hamonangan tuhita sa luho na. Alania manginang ahado labana hita mangido tangiang tu debata ujuro si taonon tungulut taon. Apa gunanya? Ketika kita berdoa kepada Tuhan, saat kesulitan itu datang menghampiri kehidupan keluarga kita. Didok diturpuho nalusna. Buasa riko ni namartangnya kita tu debata ujuro si taonon asa unang bongot tu pangujunan. Asa unang talo hita binain ni roha daging ujuro si taonon ni. Supaya kita jangan kalah oleh iblis yang selalu mencoba menggoda kita melalui keinginan diri kita sendiri. Aikan nanialo ni Jesus namartang yang di Getsemane dang dia hazolmon na do dialo. Hazolmon na madok unang maaw amang laho manginum panginumanon. Alay dung martangyang Jesus alay roham manasaw ninna tu amanay. Ahado pangujunan nobalga nataado pidinguluton. Kesulitan yang paling besar yang kita hadapi bukan dari luar, tetapi adalah diri kita sendiri. Didok sang proklamator ni bangsot taon ekat didok do. Musuh bangsa ini yang paling menakutkan, menyeramkan adalah bukan dari bangsa lain, tetapi ketika terjadi pergolakan antara sesama bangsa kita. Siap bagas omma pergumulan persoalan no borak na tadopi. Iro bay na dong padebisu madok. Musuh yang paling berat ditaklukkan adalah keinginan diri sendiri. Jalai kon aku deh. Jalai kon akta aku deh. Naum borat mangalo musui dang halahan. Alai diritai do. Contoh kecil dangi. Adong ma perbada muna. Doa kadongan muna. HP pas tau baru. Di huta, somal do marsi jalangan mulu minggu tau baru. Bohama majalang tuan nami. Jalang tidak ya.
Tapi adong ko persoalan ni ba? Ala ito matahe. Napula jalango ni. May gigya mamerengi. Imarohani hazol mau may. Hazol mau do na makatay di si. Ala nang boy hita. Mangaloy. O manabora persoalan. Bahwa lawan musuh yang paling berat. Yang kita hadapi adalah diri sendiri. Galedo daging tao na manginang. Jadi mangalo ha daging oni, hazol mau ni, buha carana. Galedo yang guhita. Termasuk donang Yesus di bagasak hazol mau ni. Marsa ibana. Jala pola do nang dipasiding si tao noni. Alay dung martangiang Jesus tu amanay. Gabe tu dogogona. Laho manaluhon hinagio ni Hazol Maun. Melawan kemanusiaannya mengikuti rancangan Allah. Asahita pe amanginang marhite hagugon nasiat debata na pinarguguan na hita ala galedo daging taon gabi sumuang mahita mga dopi ragam ni akka persoalan ni marhite pasyonon naduho donang hita martangyang manangyakon dirita sa diri pagomos hapor siyota asa unang songos ti siya ni madabu tu pangujunan nguluni nasida. Asa unang songo ni hiton jatuh dalam pencobaan oleh karena kita ketidakmampuan kita melawan musuh yang paling besar yaitu kefanaan kita ini. Bohado carana dido jalo ma pangido ma siat debata marhite tangyangta tu ibana. Asalam margugu hitarap doho Jesus manuhu silangi. Tuhat tama na mamasu-masu hita. Amen martangyang mahita. Pinuji maho ali Jehovah di pertangyangan pasyon na parjolo di Huriam. Na pinangingot muhami narap dohot dohami Tuhan makanguluhon merenung si taonomi ima dalam mulahong pamonako kami jala dipaingot todo hami ali Tuhan sian hatam galedo hape ya dagingon jala musuh naubalga nahuado pihami ima Hazol Maun nami hinagio ni daging naboy mabaik kami madabu tu pangujunan alay sadatiruan na arga na pinatupam ima naditaluhok ko hinagio ni Hazol Maun mi gabe marguru tu debatado parulomo pasauton haluaw ni di tonga-tonga ni Portibion. Asa margogo mahami. Pinargogoan ni Tondim Tondi Porbadiay. Alagaledo hadagingon namyon. Alay girgirdo yang gotodi molo hodo na mangaramoti hame. Mauliate mali Tuhan. Dalan nami marningo si tonomon. Ay hodo di bata nami, idu ni haporsyon nami, na makamonako kami, marhite-hite si taonom mi, jalamonak ko, manaluhon si bolisi, manaluhon hamateani, gabiro hanguluan sa leleng nileleng na. Atong, say madyak ko mahami di hatam, hamiak ka na porseya tuho, say pasu-pasu mahami sa luho na. Nang ruas ni Huriampe.
Sogo piale Tuhan martangyang donang hami. Ima di partangyangan pasyon na paduahon. Asa lamho matutu ha porsyon nami. Inamangido hami, mangido hagogoon nasyako dingolo nami ganu marsada-sada. Pinuji pinasanga maho ali Jehovah. Jalo matangyang nami di bagasan Yesus martangyak kami. Amen. Maredde mahita, dina maredde puhuk mahita pasahaton peliata. Ay neng malua hosian dosa gogomu dari duhatai takut mai asa sonang roha nagogo tutumu dari tu palua hoko mudari Dundagogo Dungogodoi Holang mudani Jesusi Naiko ia songon hapasale Gogo mudani duhatai nang ramun hoi motor muse aias di bain mudari tu paluahon ho mudari Dungogodoi Holang mudani Jesusi Gogo mudarni tuhatai sai hamonangan si jalo honi hinor honi mudarai mudari tu palua hopo mudari Dungogodoi Holang mudani Jesusi Ay naik malu ahosian dosa Gogo mudari Tuhatai
roham nagogo tutumu dari tu alu arono mudari nagogo tunggogodoi holanmu dari Yesusi. Nunga tapatupa di Bornginon pertangyangan pasyon na parjolo na manugu rohata makanguluhon si taonon ni Jesus songot tada ni naong tabereng idu ni haporsyoni ima tuhatta Jesus na manauton parsilanguni dia madohonot tatu ibana Pinuji madebata amani Tuhatta Yesus Kristus, nang upas pasuo tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian benua gijang di bagasan Kristus. jolma pardosa dohita alay nabadia do yanggo tuhatta Jesus na manao kamatean upa tinuhor ni dosatta tutuma tapaingot-ingot ibana na tarpajal di silangi unang marnalu jahita jala unang madate todita martangyang mahita ale debata amanami na di Banua Ginjang odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan doho nasa ulibasa na molutus hupa sangat tami masyan na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na hutsus di zolom pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasya kami peleanon pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite tondim asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mi tuhami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amen ra mahita mangidohon di tangyang alea manami alea manami na di Banua Say pinarbadia magwarmu. say ro maharajaon mo say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Ginjang lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pari si sama dosa nami songon panisa nami idusa ni dongan na mardusa tuhami doho tagugon rodia sangapon asin ni rohan ni Tuhatta Jesus Kristus dot holong ni rohan ni debata ama doho parsaoran ni tondi porbadiaima namad dongani hamu saluhu na amen. Selamat pasyo madihita manginang horas madihita.